Omugasomu ya umwanchi omurigererwe getasene kya Ndizi TV nabwo obwansubu mu gusingwe na litkorya ondigenderete ko bali toero kegima na nene no genderete kwego kya asoko bwatya emirobero yonsi imeyegetasene kega ekerorire litkorya Jumapili chitariki isato cy'umutinyo gatatu omwaka n'ibwe na meronko nene na manga genderete gukorekana imensi ya Kenya ekerabara ikorwa serikali ya Kenya kwanza korawo murayibwense Dr. William Samuel Ruto baikirana sumusangrekano bw'amasabo asegeti kya Ulinzi Stadium ime yomochi o Nairobi nechinga kibagabara ikorwa se county ya Kisii gatyabarai abagenderete no musangrekano bw'amasabo sekanise mochinga kibagenderete korwo kuborya ucyase abananchi abegenwa chikanisa gusabera omurembase county ya Kisii nonya nabonigo obonchoreri abogenderete goturubani wakegima ase omuchuri karoka akorende nigo cyaragire CHINSA ISANO na IBERE ekerongo kwarigania SMS AMAYIA iriyo nkumanya ina kwariganira sumu basorera senchera ereyo winge nyora sensemo ya Facebook na batonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube batonyaro wetra Ndizi TV News boigo ase website ito naboko ya somo wetra www.ndizitv.net iriyo tugendere gusanga asobwamo. Mwanchi omugirire triane EVERLYNE OSERO noria okoene kiachibichaniro gichago ikeire nigakoro kwa Abigael Nyanchama kwariganio beko gosanga na inchigoika omwerio ekirama ye CHINSA ISANO nebira sobenge tokoya chaka senchire ya bene korwase county ya Kisii anene ase omuchi okeroka awase mirobero ya butambe yabage gutenena anene obonchoreria akobwatkana nogo ikirana kwa bacho gikorwase county ya Nyamira ababa gochaka kwenya ebibanda bali bakora obonchorere kurase county ya Kisii abwanene emyaburi babete bakubekerwe biriri bibwate emyaburi yo bose yo bambire ebice yo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo yerera abacho gikorwase county ya Kisii goikirana wasibachaka kurutirana amangana neburaburu kwenekiwa koirera abanyanyimbo goikirana ororo nako Rusia gose gutumeka amariyo kyo korusya amariga amaiso ase okoreta obotoeru ase ensemeyo. Mwanchi omurigererwa no ase chibiche chikwarorera sembeo nabo amanganare ase omochio okeroka singmanyigo nano nyango ikabono obotoere rutibora enekiwa buye igo ase nonya nabo bonchoriria botenene kegima korende chinga kiecho nigo abonchoriria korwase ense county ya Kisii baba gukwanira engane yo nakugania ogweswana nikomo waziri bo bonchoriria ase county ya Kisii nabo igo abara ikorwase county eriyo koreta eriyo gosanga nabonchoriria ase nchira yo koreta omorembe na boigo obwa mateburobya nigo boigo barwo kubore ocyasomura ibese Dr. William Samuel Ruto goswagati nagokonya ase okugayana engane yo eriyo kwenekya buna obonchorera bwabere bokugendereria asa bonchorera boigo baboriwe koba abatoereru na boigo gotenena bokongu ase obonchorera bwabo. Kama mnataka kwenda Nyamira, I appeal to you, send the CS of threat here right now to see what is happening right now. The mamas are suffering so much. Please, Mr. President, I appeal to you today. Put the mamas of Keroka market. Of Kisii County, we remain to be the people of Kisii. Leaders tunaanzia governor, tunaenda senator, tunaenda women rep, tunaenda MCA. Naye pia tunawaomba wakuje wote wakae macho, wakuje hapa wote, wakae na wananchi na wafanyabiashara wa Kisii County. Nikirudia hii manyumba vile ika hapa vile ati uamuzi ulitolewa. Sikiza, hii manyumba mtu alipeana ni baba ya Musa Nyandusi. Hii manyumba inaitwa Ombea Nyaribali. Kwa hivyo hiyo maneno ya kuenda tukaa usiku kuanza kukuja kuunganisha wananchi ikome. Asigari wetu wakiwa katika Keroka, mji ya Keroka, kazi yao ni kuchunga wananchi wafanye biashara. Kwa hivyo naomba President Ruto
William Ruto atusaidie mambo ya gharama, kwa vile amepita mipaka, wananchi wameanza kupigwa, mali yao inachukuliwa, hatujui ni nini anaendelea. Kwa hivyo wananchi na waomba tukae imara, tuwe wafanyabiashara mpaka mwisho. Nase semo ya bonchorera korwase kaunti ya Nyamira nigo na barababa bawe kwanera engane yasbaye gikeria kegima na komochia abarayi aneno mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati ase ogotuma abanyanyimbo ase enseme yonigo baganiriye obotoereru aigati yabo koenekiwa nabo igo amaskani asinonya na obaruro kubore cya saba gavana babero mugavana we kaunti ya Kisii Simbarati nabo mugavana we kaunti ya Nyamira Amos Kimominyaribo wesokia nago kwana n'abananchi bense ya keroka kubwatikana ningana yorobebe eme baga ya ito ntu anyakorora ntu agete chikura tukachora Nyaribo bune governor tukachora na Simbarati bune governor lakini tukondi ya naende elimo Nyaribo go Simbarati achire keroko tene ndo totabirigoro yo mubaga ekinankia erete bakamu anga omubago lyo mukoro IEBC no Nyamire goika lakini bakaye ku 14 days bapiri ondetaje tiwapiri no yomo Kisii County they appealed, which means ekoti eka issue ya order ekoti abanga Nyamira take over lakini Simbarati omanyira kanyara chinguru bono chyo korenta baskari batako toita gaiga ntu abafanyi biashara tu aruete ngagocha kokore biashara gaiga ntu aruete nyomba gocha kurwana segi keroka kurutana magena etotagete toigwana nechi abantu bose abafanyi biashara nyendirimo nyugweta abafanyi biashara inwa timago tebigunga ikaranza mo ni mochogwe chogwa na kigwachete gaiga keroka lakini amangana yogotaka gunga next yotagete mambienda ngonyorora bana bago baraire njara basimbarati bakoraga ngona arenge gosaba onyege kunyarekana onyege kunyarekana tigamazikani abo ekoti ya eteti ne koti bakeshimiwe wama uchinguru chae ndoto edikora segi cha bana baitu bagoitanama ndoto edikora basigale bakotwara partiality ndoto edikora bana biaza ito bakole biashara buyamunede kanete kyala na intu nababyale bagayana nendo maito mubakasi pana wa Kisii na gavana wetu wote wako kwa maofisi, ndio tuliwachagua wao, ndio wanafaa kujitokeza hapa hivi na waambie wananchi chenye kiko badala ya kutuma wafanyi hao watoza ushuru hapa kuja kuchukua nini, kuja kuchukua pesa peke yake. Ile kitu tunasema ni kwamba wajitokeze hapa hivi waonyesha wananchi ya kwamba mpaka imefika wapi. Mwancho muri banonto gendere ko bwati roboti eri tukumanye amange bunagendere te korekana ase omuchyo keroka na inde nyoro bunaya nigago chamagega yeke gambero kyanyamira ko bwati koko nacha ko bwatkana Norwebe egatie county ya Kisii na bwe county ya Nyamira ase CHINSA mecho chia keroka tokoska bosioni go egatie abarai okoro ase county ya Kisii egatie abo omo women representative we county Adori Saburi omuchumbe o South Mugrango Silvana Sosoro Zahiri Janda oyoro chumbe onyari bari chache nabo igo egatia ba MCA baba gwikirana asomuyega bwa masabo boigo omuchango ase kanisa ya Masago Catholic yogotoka ime yebunge ya Nyari bari chache gokwana nigo baba kumwegerera omokonye bo governor Dr. Robert Munda anene ko bwatkana nengana yokugania kurusi wa ABC amo negatia ba MCA korwase ebunge ye county ya Kisii asobwa mo baine kebona nigo barache gotenena amo na Munda chinga Johnson na koeneke buna oiro chingaki chogwikirania obo koreri bwaya nigo bakuruko boria uchiya sabara ibande koena na amaskani asemunda na komwachinga kinyororo chogwikirania obo koreri bwaye akorengana nekirenga abeteka kubekwa asekirugekyo nigo baruroko boria uchiya sechikanisa na boigo abegenwa kogendera gusabira muremba se county ya Kisii na mono kumusabira munda goseno ko bababugete igago kira yani abanyari bari emwanja monda akora kunesese yo muchionde yani kubetinga na boya ikeire tutabwatia maskani asaba gaka akiyarenge ko babia mutubeke samasabo mo especially chinga kejiga. This is not the right time yego kora siasa yenenga kiyoko bakora magendro tarwaigo mutubeke samasabo. At the same time, mubeke bwana dichi mwaka we kanisa asama saba. Jiwe, watu wale jikurale 200,000. Na hindo watu wale jiwe 11. Lakini kwa wale jiwe 8 njiri amo na mundu. Jiwe tisa tunajira amo na mundu. Kisa tunajiwe ko
ugusabira ero kigwaja abakristo mwasibinde ugusabira Mungu omurembo bororo tobamo ebinde tokorera abantu baite gasi asibe zokonyora kurwa ase serikali yenene. We the people of Nyaribari Church, we the people of Kisii, we will stand with you, we shall pray for you, we will ensure that nothing will harm you. Tutaomba Nyasaye, tutashirikiana kama viongozi ili tuweze kukusaidia mahali tutaweza. Na nataka kuambia wale viongozi ambao wanamshutumu huyu Mheshimiwa Monda, huyu mzee apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Namuraiwense Dr. William Samoei Ruto amona baraibandi kurwase serikali ya Kenya kwanza nigo baikirana somusangirekano bw'amasabo uyokorekana ase egeti kya Ulinzi Stadium IMEYA County ya Nairobi gokwana chinga kecho Ruto nigateba buna amasabo narakonyirense ya Kenya aso waka egetamukero ase chinsemo au anene asensemo yoburemi nigainekia okoba okwebinto bisaine ebyo birabigo kinya oburemi IMEYA ya Kenya nigaru kubore ucha sabantu bonsi otumekali baga eryo babwate na byonsi biri babwate ase obusimeki abwe meri au unenjire mo yogo kinya ose yogo konya okoba okwendagira asobonge eryo konya go keania umuchando bwenchara obwa oyane nobero koine kiwasi chinsemo IMEYA ya Kenya. Tulienda hapa Nyayo Stadium tukaomba Mungu atupe mvua, Mungu akatupatia mvua. Mwaka huu tena tayari tumeambiwa ya kwamba Mungu tena ametubarikia, tutakuwa na mvua ya kutosha mwaka huu. Na kwa sababu hiyo tumeweka mpango mkubwa kama serikali ya kuzalisha chakula Kenya. Ndio wakati tukisimama mbele ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi hawana chakula ya kutosha Kenya. Kuna wale hata katika ukumbi huu muko na nafasi, muko na shamba, muko na uwezo wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyote, wa Kenya wote, tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea na tayari tuko na mpango ya kutosha. Na wauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya, tuweze kuondoa njaa na tuweze kusimama mbele ya Mungu kwamba tulifanya jambo ndio wengine wapate chakula, wasilale njaa. Nomarugibo muraiwense mamarecho Rutonigo ago keire mirememi ya babwatani bekiumbe kya Salvation Army of Kenya eyo bagendrete gokora na wikirania ase abantu bonsi IMEYA ya Kenya gokwana somujega bwogo chengera obokoreri bwe miaka emiyemo bwekiumbe kyo oyorganitwe ase geti kya Ulinzi Stadium IMEYA mucho Nairobi. Mamarecho nigo atebete buna gosaganitie okobwatrana igatie enseme yo naboigo eserikali asogo konya gwikirania mirobero au ya serikali gati abo bwagachi nyumba aseri goririnse ogo kinyari gesa na boigo obusimeki wemete egati ya ndamanki. Being one of the earliest churches in East Africa, the Salvation Army has consistently played an important role in bringing the gospel of Jesus Christ to the people of our nation. Your work in Kenya deserves accolades because you did not follow the easy path. You ventured where you were needed most and in conditions that were not comfortable, exemplifying the mantra of being soldiers of Christ. You have diligently served humanity through various initiatives. My passion for women and the need for them to be economically empowered started 25 years ago. For the last 14 years, we have impacted more than 240,000 households through Joyful Women, a table banking-based economic empowerment program where members meet every month to save, borrow, and invest money from the table to start and grow their businesses, enabling them to repay the loans. I see a lot of opportunities that my office and the Salvation Army Women's Ministry can leverage on.
I also invite the Salvation Army to partner with the government by being goodwill ambassadors of the various programs being implemented by the government, including nationwide tree growing, vocational training, food production. Omukonyi bw'omurai w'enseri Gusii nigagenderete kuboria barai kurwase county ya Embu chamo kubwatirana namuno gutwara obwamateboro bya centrayemo yokubaroberia chingaki chogoikirania amagenderero okwana chingaki kiranita somusangirikano bw'amasabo ase kanisa ya ACK ya sebunge ya mbere imeye county eyo ya Embu nigateaganete boigo okubwatirana gatia serikali ya county na boigo serikali nene asogoikirania ayabwenerete ase abananchi nechingaki omugavana bwe county ya Embu anerabete gakoene kiabunani babekire barachi kubeke miroberio emekiranu yokoene kiabuna obotoereru no murembe na boigo bwa mateburo byabwa enekiwe ase egatia barai imeye county eyo. Na nyinyi mnajua watu ya Mbere na watu ya Embu, umoja wetu kama Mlima Kenya ndio nguvu yetu. Na siku tulikuwa tunakubali kugawanywa, tulikuwa tunakaa nje ya serikali na nje ya maendeleo. Lakini tulipoerevuka mwaka wa 2022 mpaka wa leo, tumekuwa tunaongea sauti moja na tumekuwa ndani ya serikali. I want to thank you because you have supported the people of Embu. When the appointment of Justin Bidan Muturi akuwe Attorney General na ametoka huku Mbere ilifika Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigakwanire igoro yoborai ase kyombe kyobomo bw'echinse kya Africa eyo anene kirogo kyobonya kirogo asa tebire buna nigo orogonko rwa East Africa robwateri bagari yaryo kora ase kirogekyo okwana imeye county ya Lamu nigo atebire buna orogonko rwa Africa nigo rowetera emechando au ekyo kekyo kibarengete barabwa buna abarai korwase orogonko rwa East Africa kwene kyabuna banyorire libaga lyokora asekirwekyo asentrayemo yokogayana egati yemechandeyo. We have an opportunity as a region. The rest is campaign strategy, and I will not want to divulge our campaign strategy, but we are thinking very seriously about it. And we want to work collectively as a country so that East Africa can have an opportunity to look at these challenges. As you know, Africa is facing a lot of challenges, a lot of conflict. In fact, one can simply say that if we look at it statistically, without underplaying or downplaying the challenges in other parts of the world, Africa has more displaced people than all those other regions that have challenges. Mwancho mulgere nara ina kuarganiretia semesema ya CHINSA ISANO na IBERE kurinde amange nusikanyaranda senchira yobwenge chikoraga CHINSA ikomi keroba igo mokonyi bumurai wenserga bigashawa mona baraibande bagenderete anomo sangrekano bwamasabo ase kanisa yege Katholiki yankarua eyo gutoka ime ye county ya Laikipia baigo nigo tokumanyi wabuna omubere bw'omusacho yo mubwe myaka ya igatwa nigo nyorekana emambiarero ase CHINSA mochi ya kia mabundu nigo mubiro yonyorekana emambiarero asinonya nabo okungusana na kwa birego koenekiwa asegati yenka yo musacho yo nabo igo abanyanyimbo aso musacho yo are omuislamu asekorengana ne dini y'abayisilamu ekero omuislamu abereka gosiro bumwa bwaye niga gotugutwa agose akoeni warituko elio asinonya nabo bono abanyanyimbo babere bagatana wikabairo mubiro yo wika ase enkendu elio konya obutukigo korekana kumanya naki goseningi kya muitetena na kyomubiro ye otoka ase CHINSA michkurendo noroboti aro gendrete ko bwati wastrachi ko kumanyia amange ase MST AMAYIA ye CHINSA chirebosyo ono mancho muri gendra ko bwati emerobero yose mi Ndizi TV na bwo nsubwo musi asesemo ya Facebook otonyaro wetera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube Ndizi TV News ase website ito naboko ya soma wetera www.ndizitv.net iri otogendre gusanga aso
obwansu bwa Mediterranean EVERLYNE OSERO Abigael Nyanchama nero ine kyachibicha neryo gichawe keira senchira yabene twaro burigeri boro na boigo omubaso oromoterero. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii. Kuikira bono ayabunu mwagachi.